Tá muid beo díreib bhíonn seo le roinnt scéalta nóíochta as America don 7 ní lúnasa rábhíle san naotíag. Saoirte agann seo America ach saoir lán dátain san Amasóin, níl sagam an bhecinn sibh an pictiúr tosaíonn sin an arís WashDC san Amasóin faoi hine á chur faoi hine ag locht gnó an cheantar. Tá deisiol agus fáltanas i réim san áit mar gheall chospraíochta agus atálacht an domhan i dtaobh dó na foréise. Tá áitir a thuidí, ní sagam cén sort áitir a thuidí, beag an íon mícheatach nó oibrithe nó feargach faoi dhaoine mleanann siad orthu mar cheifií ag rá chunas is ceart an talamh seo chaomh nó a bhuirsú. An crainte ró, ní sagam cén sort muirsú é sin. Ach, cead is féidir a dhéanamh I dtír cosú leis an Brasil tá faoi cheannas Jair Bolsonaro. Ó bhfuil, ar ais America tá pinos $2.7 milliún geartha ar Johnson & Johnson mar gheall ar cholatíní, cholatíní an Drugaí atá gaolta le poppies agus a héad sin chuir siad a cholathú ach tá siad is féidir andúil teachtastú. Well, tá cuireanna le go ndearna siad beag den scéal den a cholatíní, go ndearna siad thariste, go ndearna siad rud beagde agus dá réir sin gur thóg go bhaid níos mó daoine cholatíní ná cheart ná mar ba cheart iad a thógáil. Nis olbhíonn an cás cuairte seo an bhealach I gcóir 2,000 cás cuairte eile atá ag teacht síos bóthar ina naidh. So is cosúil gur sorta cás nó aithnas tríalach é seo. Cá bhfuil an túachtar an, se cosúil a chuir bhálaí nach tá sé faoi láthair I miarit ag an G7 más é T7 ag an ceap gur bé sé. Agus se baint bárthainmh as rudaí rá déardaoin a dúiltaíonn sé nó a theachnaíonn sé déine. Tá an súsas nós seo nó an siras an éir agus an siar rógáil seo ag cothú míhínteocht, neamhhínteocht sna margaí. Seo mar a dhéanam margaí, réití, córéiteach a déir an tús Trump agus achrann clampar agus suathe I teacht as sa cruinniú molaí I miarit. Yeah.
Jeffrey Epstein an scoutéir. Tá níos mó ban ag teacht amach le seachtain ús le ráitis a thuirt faoin bhí úsáideach Jeffrey Epstein dóibh ach tá ar déanna dearmad nó déanna leithheall ar an mert drifúr rinne iirecht lua an miúsáid seo an nachtú nó a chuirteach an solas agus bhíonn iad Maria Farmer sílim agus a drifúr se Annie. Scéal trúbhéalach. Well, tá an comórtas oscailte leadóige siúl agus Maria Sharapova bocht thug Serena Williams grada de sé a héan thug sí bat agus bóthra de. Sin céad líche an comórtas oscailte Maria bocht. Well, ar a leid ba sin an breanúir na clifí gan teannas ar behinir. Tá coiste a chuirú le chéile chun éisteachtaí a thuirt faoi chláir do fáistí tréthacha tar éis a bholú gur cheart fáil ré leis na chláir seo. Na chláir seo a scriosadh. I cínte tá páistí tréthacha an talannacha éidir miúil. Ach ní amháin gúil páistí sá ruacha an is cosúil go gohíon na chláir seo cineachas. Agus is marialar i cineachas a bhfuil chathair nó amhrach ag molú go cheart a chuir leis an chlár leis na chláir seo. Well, cé Gregory B. Craig, nid moran is a riolalas ag an faoi a bháin gur brócéir cuachta é. Sin an teidir ghálaí idir daoine atá ag lorg cuachta agus na polaitéirí agus a héidir bhfuil cuachta acu. Agus tá Gregory Craig ar a shrial faoi láthir. Agus tríú seo tá muid a fáil léargas ar Scoacma Washington. Mar i dtéir an ceanlíne an seo táthar ag tús daimhneacht an Scoacma. Agus tríd a wisrú, tríd a scrúdú seo tá muid a bhailim meach anchaid. An India, well, cosúil go bhfuil deacrochtaí ar le ag mrá seo focail le ceart a bheith agam agus caithfear mé a lorg man náire. Mrá díbere. Níor sagam céas ar díbríú iad an díbríú díbert idirnáisiúnta ach cibé chuiziú ar dearca iad agus tá scéalainn an seo faoin tearman an teachtaítin chuir ar fáil dóibh. Scéal eisteach as a rúis ní mór an faoi a bháin gur thar le pléasc i cínt ar híomh tástála agus tá an áisíonn teacht aimsire ag tuairt le fios
céir bhíad na híosa tóip chuireadh amach dá réir. Pápa si tuidir sin. Andrew G. McCabe ar leas stúrthóir an FBI tá inchúiseóirí federálach ag ná ar cheart dóibh dhíthú. So sé Inas ag an gceart tarsúlateach go bháin gur bhfuil polítíocht a gceist go cinnte. Agus tá an créatúir seo Selina Lábhaí nó sna téad a dúánála ní maidir sin mar líne. Tá méid tan rát a báis de bhar teasa áirithe méadathe faoi thrí ón bhliain 2014 san iardheisceart. Rud a thugann le fios go bhfuil athhrú éráide ag tarlú bhd níos tapólas cheantar sin ná mar rabhas ag súil leis. Caiimid checkil cinnte go bhfuil an microfón a gabair agus tá go maith. So sin ísleidú rís, níl mé céad a bheith beanúir an féin agus mé léamh na nuíochta. Sé, so tá an teas ag luigh go trom ar an iar. Cain ra íseal, tá plúcóide go máid cinnte seo. Fannig í seconds, níl mé ggéire go déitfach ar a taifid se agus muid a lár bhuiil mar ní racha sé sús. Intach. Chorómuid. Tá an NRA ag cailliú cuachta rud nach chuir an dímar beharm. Is cosúil go bhfuil níos lú cóghúilethe nás cóghúile iad ag an NRA sa rialtas sa chógáil agus a bhíoch. Newark ag málar tú na piabaí luatha tá acu. Scílín faoi bhrústochaide agus na túirtas móra ag sé do foliteoirí cén iontas. Tá General Motors ag géirí má lá focail nuair is. Hí me go raibh sé agam agus sin ceann deas. Nua Washu. General Motors ag géirí Cadillac chean lítar sean chárnaí móra Nua Washu mar warc nuas nó. Na dochtúidí nach eisteach nó focail seo. Ní gála mé lár do mé lár do fasacin tarthúlacht. Dochtúirí tarthúlacht. Má sé tarthúlacht. Le fada bhí siad ag tuairt na fios go raibh siad ag fáil an teann tíd wai diontóidí súhanseach éar an méúla bladarí blá. Tá sé techt chun solas inis gur bé a seann féin a bhí siad ag úsáid agus ar nó á úsáid agus is trí hostálachaí ADN tá muid ag fáil seo amach agus a fáil amach cé chomh clúineach cealagach ó bradach sa bhí siad. Sin é óhíh scéalta de bhfuil éon focail deas agam.
Frosted deas no pocket deas. Beor fréve. Beor fréve. Thrádáil. Mar bhíonn tú trid le chéile mar sort réiteach, thrádáil. Friráiteach, mar heastan tú inagh thu féin, nó inagh duine eile. Tá labhairt go friráiteach. Má dhéanann tú rud go fiúntach, dhéanann tú rud go deas go naúil. Bleanaíonn muid go minic ar bhocail fiúntas nó fiúntach mar sorta tá úsáid as. Ach tá níos mó gceist ná sin. Go naúilhacht tá gceist freisin. Má heapan ar rud bhíonn sleamh i gceist. Cuimhnach luas sin téarma tágamach. Ní hagann sé go bar má hanga riamh nóair bhíonn sé teasta. Agus is anam an stuff seo agus cuincleach. Cínte sé gaolta le caillimh neog más gaol amach tá an. Má tá isce modartha agat. Ní féidir breanú tríd mar jabhar méid salach na tuiste an. Tá túir agam sa go béidir go bhfuil a focail mod sa bhéarla ceangailt le modar na Gaeilge. Chafis, oké, sin iad na scialta nuaíocht agus na focail agus na téirmí nua tá an bhíomh súl agam go bhain sin úsáid nó deas nó rud éigin as an bara nuaíochta seo agus as na bara nuaíochta seo. Agus go mbeidh muid a chreint le chéile uais ar a bhád. Idir an dáilín gaon rá té oribh go léir. Tógaí go bugaí.